Qur'ani yolemekezeka ikufotokoza motsindika mu ndime iyi motere: qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnutu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Nena, o inu akapolo anga omwe nokha mwapsya muyezo mu zochita zanu za uchimo, kuti musataye mtima ndi kukhala opanda chiyembekezo mu chisoni cha Allah. Ndithu Allah amakhululuka machimo onse, iyetu ndi wokhululuka wachisoni. Quran 39 ndime ya 53. Mawu awa ochokera kwa mlengi mwini wake ndi mawu opereka chilimbikitso ndi chiyembekezo chabwino. Musakhale ndi nkhawa pokhala ndi masomphenya oona mavuto okhaokha poganizira za tsogolo la moyo wanu. Musakhalenso ndi moyo wopsinjika poganizira za mazunzo omwe mwadutsa m'mbuyomu kapena nkhani yomwe anthu ena akhala akukuyalutsani nayo. Tikunena pano ndithu inuyo ndi inuyo, ndipo mulipo ndithu pa nthawi ino. Sangalalani ndi moyo wanu panopa. Zadzulo zinapita zomwe tangotolako phunziro, ndipo mawa ndi losayamba. Khalani oganiza mwangwiro, musataye mtima, musade nkhawa, musadziyang'anire pansi. Khalani ndi chiyembekezo chabwino mwa mlengi Allah subhanahu wa ta'ala. Alemekezeni anzanu, asungireni ulemu wawo ndi ulemerero wawo, kuti nawo akuchitireni chimodzimodzi, ndipo koposaposa kuti mbuye wathu Allah subhanahu wa ta'ala akatiyike pa malo aulemerero ndi amtendere mopanda kuyalutsidwa kulikonse pa tsiku la chimalizo. Kumbukirani, ndi mlengi yekha yomwe akudziwa za mawa, ndipo tsogolo lanu lili m'manja mwake. Kumeneko ndiye kuganiza mwangwiro. Kwa lero tisiyane pamenepa. Ndine Mustahabu Ayami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.